Esto es la mansión de los monstruos. Bienvenidos una vez más a esta casa siniestra, donde podrán escuchar las cosas que no quieren escuchar, esas que les dan miedo, por religiosos, por miedosos y por tontos. Esta noche les vamos a presentar las pruebas de un fenómeno extraño y muy frecuente, más frecuente de lo que ustedes creen. Son las psicofonías. Una psicofonía son sonidos, voces, sonidos de animales o ruidos que casi siempre son imperceptibles al oído humano. Sin embargo, los aparatos de grabación pueden percibir estas señales. Se dice que una psicofonía queda impregnada en las paredes, en los muebles, en los objetos de uso cotidiano. Como saben, mi nombre es Damián y él es Alex von Frankenstein. Y nos va a hablar él de la primera psicofonía. La primera psicofonía da lugar en el Palacio de Linares, España. ¿Qué fue lo que sucedió aquí? En este palacio hubo una relación incestuosa, pero en ese tiempo era desgraciadamente muy cerrado de mente. La incestuosidad estaba más que penada por la religión y más que penada por la ley. De esta relación incestuosa dio fruto una pequeña niña. Esta niña fue terriblemente asesinada por esta pareja incestuosa. ¿Por qué la asesinaron? Esta niña fue asesinada para que el entorno no se enterara que ella existía. Y en esta casa, aún en la actualidad, se alcanza a escuchar la voz de la niña diciendo algo parecido a mamá. Mamá. No tengo mamá. Y hay una segunda psicofonía que se alcanza a percibir y es menos frecuente, en la que se escucha la voz de una mujer adulto que dice: hija, jamás me dijiste mamá. Esto habla de un entorno de tristeza y desesperación absoluta. Mencionar también que a veces en las paredes y en las antiguas casas queda mucho guardado el eco por el vacío de las paredes y arquitecturas muy antiguas. Puede ser alguna de las probabilidades científicas del por qué surjan estas psicofonías, pero esta es muy abrumadora y muy terrorífica a base de la historia a la que viene después de un asesinato y una niña implorándole a su mamá y el por qué nunca tuvo mamá. Y la mamá después de muchísimos años reclamándole y diciéndole por qué hasta ahorita, por qué jamás le dijo mamá. Sí, bueno, vamos a escucharlo. Continuamos presentando estas psicofonías terribles. Vamos a hablar un poco de lo que la psicofonía es. Científicamente puede estar probado que las psicofonías existen. Son como ecos que quedan guardados en los objetos.
Son ecos que quedan guardados en los objetos, en las paredes. Hay sin fin de explicaciones científicas. La otra creencia, como la de Alex von Frankenstein, es que realmente son espíritus que viven en ese sitio, que se quedan ahí. Yo digo que los espíritus se van a donde sea, al cielo, al infierno, a la chingada, pero no pueden quedar los espíritus impregnados en una pared, en una cortina. Pero bueno, escuchemos y les contaremos la historia de la segunda psicofonía. Alex, ¿quieres? La segunda psicofonía dio lugar en uno de los sitios más importantes durante este ámbito paranormal. En los años 40 corrió mucho la leyenda sobre una casa triste, abandonada, llena de depresión, actividad poltergeist incluso. Estamos hablando nada más y nada menos que de la casa de la mano cortada. La mano cortada, en esta casa habitó la marquesa Margarita Ruiz de León, que cometió una atrocidad, una de las más grandes atrocidades en la historia, puesto que fue para su hija. Sí, en esta casa se dice que la marquesa mutiló la mano de su hija, le arrancó la lengua y le arrancó los ojos. Esta casa es conocida como la casa de la mano cortada debido a ese. En esta ocasión, con esta psicofonía, escuchamos primero la voz, las palabras que se dicen y podemos relacionar esto con la historia contada antes. Vamos a ver esta psicofonía. Si eres muy susceptible, miedoso, mejor no. A continuación, la siguiente psicofonía que tenemos aquí en la mansión de los monstruos lleva redundando en internet alrededor de 3 años. Esto da lugar en un psiquiátrico abandonado, una casa abandonada, igual que la anterior, en donde la tristeza, la depresión y un conjunto de mezclas emocionales hicieron que esta casa tuviera un grandísimo poder, tanto energéticamente como espiritualmente. En esta casa se dice que se escuchan demasiados lamentos, hay actividad poltergeist. La depresión y todas estas emociones se juntan en esta casa abandonada y hacen que nos dé el resultado de la siguiente psicofonía. En esta psicofonía podemos escuchar sin fin de sonidos, voces, ruidos. Era un antiguo psiquiátrico y la casa quedó abandonada totalmente a las afueras de la población. Entonces aquí podemos ver cómo la realidad, la locura mezcladas, ¿no? La vida de un enfermo psiquiátrico en reclusión, la vida de los que atienden a los enfermos, lógicamente debe armar ahí un cóctel nefasto de emociones, de sensaciones, y se quedan grabados estos sonidos en las paredes. La casa actualmente está por ser demolida, pero aquí nos podemos dar una vez más cuenta de cómo ciertas emociones, ciertos estadios emocionales pueden ocasionar toda esta clase de cosas para que quizá lo dejemos de ver como algo de espíritus atrapados ahí. Aquí están las evidencias. Vamos a ver. De ustedes es la decisión. Es cierto, es falso, son sonidos atrapados por medio de ecos y vibraciones, o son fantasmas que andan rondando por ahí, que no han encontrado un descanso. Ustedes deciden.